Mes chers élèves, bonjour encore une fois. Dans cette vidéo, on va voir un exercice concernant la place des stocks dans la balance après inventaire. Mais avant de commencer l'exercice, je vous conseille d'aller voir d'abord le cours de la régularisation des stocks dans les deux vidéos précédentes, et on va entamer l'exercice. Donc, d'abord, il faut savoir شنو هو هاد la balance après inventaire et quelle est la signification de les montants qui figurent dans la balance après inventaire ديال le compte de stock et le compte de la variation. Donc, la première des choses à savoir, maintenant la balance après inventaire, la balance après inventaire, ça nous donne uniquement la balance après, ça nous donne le stock final. Et ça veut dire mais كنلقى un stock كنفهم منها راه c'est un stock final. L'exemple qu'on a ici عندنا 102 000 dirhams et 144 000 dirhams. هادو ce sont les stocks finaux équivalents à qui correspondent aux marchandises et aux produits finis. هادي أول حاجة خصني نفهم. تاني حاجة je dois savoir هاديك la variation, qu'est-ce que ça signifie de la variation qui figure dans la balance après inventaire. إذا كان لا بالونس افون فونتير كيعطيني لو ستوك انيسيال اللي لقينا لا فارياسيون في لا بالونس افون فونتير، هذاك المونطون اللي كاين في الفارياسيون كيعني سي لو ستوك انيسيال. مي في لا بالونس ابري انفونتير هاد الفارياسيون كتعني دو شوز، كتعني لا ديفيرونس اونتر لو ستوك فينال et le stock initial qui peut être soit positif ou bien négatif. Positif, il a qu'un solde débiteur, solde créditeur, pardon, et négatif, il a qu'un solde débiteur. Par exemple, la variation de marchandises ici, عندنا 4000 dirhams, mais le solde il est débiteur. Donc, فهمت بأنه le signe ديالها c'est un signe اللي هو négatif. Par contre, هاد la variation de produit fini 13000 dirhams عندها un signe positif لأنه le solde il est créditeur. حنا la première question اللي طلبوا منا c'est quoi؟ طلبوا مني أنني نحسب le montant des stocks initial à partir من la balance après inventaire. Nous savons que la variation de stock est égale à la différence entre stock final moins le stock initial. Et par conséquent, le stock initial est égal au stock final moins la variation de stock entre parenthèses. لأنها ممكن تكون négative ou bien positive. Donc on va voir maintenant, on va calculer les montants ici pour les deux, pour la marchandise et pour les produits finis. Pour la marchandise, le cas de la marchandise, on applique juste la formule le stock marchandise, le stock initial, شنو stock initial qui يساوي لنا le stock final اللي قلنا كاين عندنا هو 102 000 dirhams moins variation stock. ونشوف variation stock واش débiteur ou créditeur. On عندنا débiteur, donc le signe il est négatif, moins 4000, donc غيعطينا هادي غتولي plus, ça va nous donner 106 000 dirhams. Ça c'est le montant du stock final ديال les marchandises. Les produits finis maintenant, نفس الطريقة. Les produits finis, stock final عندنا هو 144 000
moins la variation stock, وبما أن الفاريشن ستوك إلي كريديتور دونك راه إلي بوزيتيف مع موان مع بلوس غيولي هو موان 13000 درهم. دونك لو مونطون دي ستوك فينال إلا درنا الكالكيل غيعطينا هو 131000 درهم. نمشيو دابا ça c'est la première question. نمشي دابا la deuxième question. Déterminer le montant ديال l'achat revendu et la production de l'exercice. D'abord l'achat revendu de marchandises ou bien le poste 611. شنو كيساوي هاد البوست؟ خصنا نحفظ هاد لا فورميل. L'achat revendu de marchandises, c'est l'achat de marchandises 6111 net des rabais, les remises, les ristournes s'il y a lieu, pour ce nombre les rabais, remises, ristournes obtenues sur achat de marchandises moins variation de stock. Donc نطبق هاد لا فورميل تيل كيل est. l'achat de marchandises عندنا في التمرين هي 535 000 dirhams moins les rabais عندنا rabais هو 2000 dirhams donc moins 2000 dirhams moins la variation stock. La variation stock عندنا débiteur donc الفارياسيون عندها ان سين إشارة سالبة سين نيجاتيف. غنحسب هنا هادشي غيعطينا إلا درنا لو كالكيل ديال هاد لي شوز غيعطينا 537,000. هذا هو لاشا غوفوني صافدير هادوك لي زاشا لي عاودنا بعناهم لي قلبنا فيهم البيع. دوز دابا البرودكسيون ديال ليكزارسيس. دونك البرودكسيون ولا الانتاج ديال الانتاج السنوي مناش كيتكون من داكشي لي انتجنا لا فون دي بيان اي سيرفيس برودوي او بيان لو بوست 712 زائد ou bien ناقص الفارياسيون دو ستوك دو برودوي plus les mobilisations produites par l'entreprise pour elle-même. يعني مثلا خدينا الانتاج ديال واحد النجار مثلا بغينا نعرفو شحال انتج في السنة غناخدو داكشي لي انتج وباع لا فون دو بيان سيرفيس برودوي داكشي لي انتج ومازال عنده في ستوك اللي هو لا فارياسيون دو ستوك دو برودوي زائد داكشي لي انتج واستهلك هو نفسه. مثلا نحتاج هو ان طابل سي نورمال il va utiliser هاديك لا طابل pour ses propres besoins. ما غاديش يمشي يشري واحد لا طابل من عند نوتر منويزي. Donc, on va faire le calcul. La vente de biens et services produits d'après هنا عندنا غير واحد اللي هو مليون و275,000 زائد الفارياسيون اللي عندنا ان سين بوزيتيف بلس 13000 درهم زائد لي موبيليزاسيون برودويت هنا معطوناش التمرين دونك بلس زيرو. هادشي غيعطينا شحال؟ غيعطينا 1,288,000. هذا ماشي ان بوست مي سي ان انديكاتور كي بيرمي دو فير لا كومباريزون افيك دوطر انتربريز باش تشوف هاد الشركة شحال مثلا نتجات بارابور لي زوطر. دونك الانتاج السنوي ديال الشركة هو 1,288,000. نمشي دابا الكيسيون 3 reconstituer. علاش قلنا reconstituer؟ لأنه لا بالونس ابخي انفونتير دار من بعد ما دارو الكتابات ديال لانيلاسيون إلى كونستاتاسيون. الشركة عاود دير reconstituer. دونك on va faire les deux écritures. نمشي دابا الدوزيام écriture. Je vais reprendre هادوك لي مونطون اللي لقينا ديال ستوك انيسيال اللي حسبناهم. لقينا ديال المارشانديز ستوك انيسيال هو 106,000 درهم ولا بالونس ابري كيعطينا لو ستوك فينال اللي هو 102,000 درهم. لو برودوي فيني لو ستوك انيسيال ديالو اللي حسبناه هو 131,000 et le stock final كيعطينا bien sûr la balance après inventaire اللي هي 144,000. دونك اون فوا لقينا هاد لي دوني ما بقينا الا نديرو الكتابات. حنا عارفين بانه لي زيكريتور دو ريغلاسيون كيدارو اون دوز ايتاب. لا بروميير ايتاب اللي هي لانيلاسيون لا دوزيام ايتاب سي لا كونستاتاسيون. دونك اون فير دابور لانيلاسيون ديال هاد لي ستوك انيسيو. اشنو غنديرو باش نانيليو ستوك انيسيو؟ دونك اون فا حنا عارفين بانه كلاس 3 كيطلع في الديبي كينقص الكريدي. حنا بيان سور بغينا نقصو دابا بغينا il sera consommé ou bien vendu.
Et le compte qui permet d'utiliser ou d'annuler le stock, c'est le compte de variation. Je vais chercher le plan comptable, le compte de variation de marchandises. Le compte de variation de stock de marchandises 6114 variation de stock de marchandises ou 7100 71300 71321. Donc عندنا deux comptes. عندنا هاد le compte ديال variation وهاد le compte ديال variation de stock de produits finis. En plus, on aura besoin des comptes de marchandises, groupe A, et le compte ديال produits finis. Produits finis, donc il fallait chercher le plan comptable, نلقاو هو 3151. Et la variation correspondante au produit fini, c'est le compte 71 321. نرجعو للجورنال. Le journal, donc, on va débiter le compte ديال variation de stock de marchandises. Numéro de compte 61 41. Le montant ديال stock initial ديال marchandises اللي هو 106 000 dirhams. Attention كاين الدراري لي زيليف اللي كيغلطوا كيحسب لا فارياسيون اللي هي الفرق وكيحطها هنايا. ما يمكنش هنا كنحطوا لو مونطون ديال stock initial. Et je débite encore une fois la variation de stock de produits finis اللي هو 71231 avec bien sûr le montant ديالو اللي هو 131 000 dirhams. Et les comptes correspondants, ce sont les comptes de stock de marchandises, le compte de marchandises et le compte de produits finis. 3111 et 3151. Le montant هذا 106 000 dirhams et 131 000 dirhams. D'après la constatation au 31/12/2019, il fallait constater avec le stock les tchatlinaf d'après l'inventaire extra-comptable et c'est fait d'inverser les comptes. Donc, je vais débiter le compte de marchandises, le compte de produits finis, 3111 et 3151, avec le crédit de la variation d'ILM, compte de variation de stock de marchandises et variation de stock de produits finis. هنا 6114 هنا 71231. Avec, j'aurais besoin maintenant des stocks finaux. Les stocks finaux, donc, des marchandises ou 102 000 dirhams et les produits finis 144 000 dirhams. Il fallait respecter la partie double. Donc, je vais reprendre les mêmes montants 102 000 et 144 000 dirhams. المهم شنو الكتابات شو دابا لا troisième question اللي هي établir l'extrait du CPC au 31/12/2019. حنا عارفين بأنه هذاك لو كونت اللي لي CPC كيكونوا غير لي بوست donc 3 chiffres. Le poste ديال 611
إلا رجعنا للبلان كونطابل ها لي بونس دونك 3 شيفر غيكون عندي هاد لو بونس الأول أشا غوفوندو دو مارشانديز اللي فيه هادو كاملين أي واحد بادي بستمية وحداش كاين فيه ولو بونس ديال 711 معندناش فون دو مارشانديز مي عندي هاد البونس 712 فون دو بيان اي سيرفيس برودوي 712 وعندنا الكون ديال فارياسيون دو ستوك دو برودوي هاد لو بوست دونك الفون دو مارشانديز عندنا غير معندناش في التمرين دونك لونتربريز إلي اندستريال عندي لو بوست 712 اللي هو فون دو سيرفيس فون دو برودوي فيني 1,275,000 dirhams. Pour la variation de stock عندنا هنايا هي plus 13,000 لأنه عندنا ان solde créditeur ديما كناخد هاد لو مونطون اللي يكون في لابري انفونتير ماشي افون انفونتير sinon je fais le calcul ديال stock final moins stock initial. charge d'exploitation عندنا دو بونس عندنا لو بونس 611 اللي حسبناه ولكن لونتربريز إلي كوميرسيال اي اندستريال لقينا غير مارشانديز دونك ما غلقاش ديال الماتيير بروميير بويسك ما عندناش اشا دو ماتيير بروميير ني لا فارياسيون ديالهم لو بوست 700 611 on l'a déjà calculé حسبناه ديجا دونك خصني نرجع هذاك لي كالكيل جيستيفيكاتيف اللي لقينا tout à l'heure لقينا هاد لو مونطون ديال 537,000 l'achat revendu de marchandises. هاد 537 sera repris في le compte de produits et charges. Il fallait mettre ici 537,000. Voilà, donc comme ça on a terminé l'exercice. اللي خصك تعقل في هاد l'exercice انه la balance après inventaire كيعطينا deux choses كيعطينا المونطون ديال la balance après كيعطينا جوج الحوايج كيعطينا لي ستوك فينو وكيعطينا la différence entre stock final et le stock initial. Oui, il fallait savoir كيفاش donner signification ديال هاد لي فارياسيون. إلا كانت solde créditeur donc راه الفارياسيون il est positif. إلا كانت solde débiteur راه الفارياسيون راه il est négatif ou bien un déstockage. Comme ça, l'exercice a pris fin. Merci pour votre attention. Je vous donne rendez-vous, Inch'Allah, avec d'autres exercices. À très bientôt.